Hauv kuv lub neej nawb, tuaj nyob rau thaj chaw no tau ib lub xyoo lawm, ib yam dab tsi yeej khaws tsis tau, ib kis nyiaj tsis nrog luag muaj, tsis tau nrog luag tuav ntaiv tes, tsuas yog ua neej nyob nrog khib nyiab. Hauv kuv lub neej ces tsuas tshuav li cov nej pom no, khaws tseg hais tias ib xyoos es zoo li cas. Cov me me aiv ntawm no ces yog cov kuv muab txiav yuav nqa mus pav loj kab, ho cov tseem ua tej daim loj loj ntawm no zoo ntxiv rau tej me nyuam me me ces ho yuav muab khaws ntxiv rau tej me nyuam me me thiab. Los mus rau cov tom no ces yog cov pov tseg lawm xwb, nyob los tsis zoo dab tsi lawm, ces yuav tau muab coj mus pov tseg thiaj tsis swm swm tsev thiab. Ho los rau cov hauv no ces ho yuav tau khaws cia thiab, tsam ho muaj qee yam ho yuav tau siv thiab. Ib tsoom phooj ywg, hauv yus lub neej es txawm yuav los nyob zoo li no xwb, ib yam dab tsi yus yeej tsis tau muaj li, tsuas yog tias muaj cov khib nyiab no nyob nrog yus xwb. Lub neej no es yuav khwv mus txog thaum twg yus thiaj li caum cuag luag tej thiab. Lub neej khwv khwv ib xyoos los tas li no, ib kis nyiaj tsis tau nrog luag tej tuav. Txhob muab xav xwb, yog xav ces tsis xav los nyob li no li los xav mus ua loj leeb rau ub rau no li yav tag los thiaj li tau txhiab puas nyiaj tuav ntawm tes, los nyob li no ces tsis muaj txog. Kuv lub neej tuaj nyob zoo li no xwb. Tus no tshuab nrog thiab. Tam sim no kuv tus kheej ces tsuas tshuav lub tshuab lawm xwb na, tsis muaj ib yam dab tsi li lawm. Rov qab coj nej los saib kuv lub neej khaws qhov yam dua cov khib nyiab no. Ntsia no kuj tsis pom ntau thiab tiam sis muab ntim kuj tau ntau kawg lawm thiab. Hmo no kuv kuj tshaib tshaib txog ntua 10 moos thiab tsis tau lab tus li na. Vim tias daim zoo yuav los kuj tseem yuav khaws, daim tsis zoo yuav los yuav coj mus pav laj kab tej phwj kom nyuj txhob mus hauv vaj.